flujo taquillar. del abdomen, la parte media del abdomen, no el hígado, ¿sí? No el hígado, ¿ya? Y lo que tienen que buscar, obviamente, en esta posición, igual la cabeza levantada a 45 grados, ¿sí? Ustedes presionan el abdomen, gira la cabeza, por favor. Presionan el abdomen y tiene que aumentar la ingurgitación. Uy, pero En sí caso de aumenta que un haya, poco. ¿sí? Ah, no. ¿Sí? Es un poquito Lo mismo para del adelante. otro lado. La cabeza no es ahí, es ahí más o menos. Entonces, presionan el abdomen y si hay reflujo hepatoyugular, obviamente, la ingurgitación se observa. ¿De los dos lados necesariamente o por Del ángulo de Luis, ¿ya? Siempre, el ángulo de Luis. Y otra referencia que yo siempre doy es la tetilla del paciente, izquierda. Entonces, aquí está para los que no saben ubicar el ángulo de Luis, aquí está la fosa suprasternal, ¿no? Entonces ustedes van con su dedo hacia abajo. Y cuando sientan una prominencia que está aquí, ahí es el ángulo de Luis, ¿sí? Entonces, aquí, localizan la fosa suprasternal, se van hacia atrás, hacia abajo, perdón. ¿Ya? Y aquí está. Se siente una prominencia, ese es el ángulo de Luis. Se va inmediatamente como tanto a la izquierda del paciente como hacia la derecha del paciente. Y ahí estoy palpando los segundos espacios intercostales que coinciden exactamente con el ángulo de Luis. ¿Sí? Si ven aquí el ángulo, aquí está el segundo espacio y el segundo espacio. Entonces, segundo espacio intercostal. Del lado derecho, ¿qué foco auscultatorio es? Aórtico. Y del lado izquierdo, pulmonar. Entonces, tenemos ahí los dos primeros focos. Para ubicar el mitral, que es el que creo que se les hace a veces más complejo, estamos aquí en el segundo espacio, ¿no? Y tenemos que contar. Yo voy. Hasta el quinto espacio. Se supone que aquí, más o menos a este nivel, En la el espacio tetilla. intercostal. Abajo de la tetilla está. Y lo otro, el tricofidio, queda por ver. No se rían. Presionamos y observamos si el paciente le aumenta el grado de ingurgitación yugular. El périco no tiene absolutamente nada, pero es para que no se... No se dice respire, nada. No, Ya. no se presiona. Debajo de la tetilla, casi siempre, ¿verdad? Fototricofidio. Foco tricofidio, a la derecha la apófisis sifoide. A la izquierda la apófisis sifoide. Foco aórtico. A la derecha el ángulo de Luis. Mal. A la izquierda el ángulo de Luis. Y el accesorio de... Ese sí no puedo Se describir. encuentra entre el foco aórtico y el foco mitral. Ya, el tercer foco es para aumentar... Pulmonar y claro, aórtico, escuchar al mejor los lado paraesternal, al ángulo del ángulo ¿qué derecho. consiste la valsalva? inspirar, después aspira, mantiene, escucha mejor el tricuspidio, Y esa no es la post-inspiratoria. inspiratorio. Del ribero carval. Ay, es de Valsalva. De Valsalva se está pasando y expira Vale, fuertemente, tápale. profundamente. ¿Ya? ¿Y ese cuál aumenta? Mira, esa valsalva es la misma que la post-inspiratoria, o valsalva. La post-inspiratoria es esa paciente que respire y le tienes que aguante la respiración. Y se intensifica mucho mejor que de... Tricuspidio, ¿Cuál? el tricuspidio, ¿Y cuál más? el tricuspidio y el pulmonar. ¿Seguro? No, Ah, es así. es pulmonar y tricuspidio. Pulmonar y La tricuspidio. post-inspiratoria es el aórtico y el mitral. Ah, la Post-expiratoria. Post-inspiratoria, pulmonar, tricuspidio. Ahí se aguanta. A lo que bote. Post-expiratoria, bote y aguanta. El mitral y el aórtico. Mitral y La aórtico. post-inspiratoria, el tricuspidio y el pulmonar. Ahí vamos. Conten todos. Hagan todo lo que Post-inspiratorio. puedan. Post-expiratorio. Post